Buenas yan håfa adai, estague' KUAM News Update para Metkoles, diha 11 gi Septembre 2019. Ayu ginen polisia yan defendant si Jay Ortiola sa' mananangga para u tulaika iyo-ña plea agreement. Si Ortiola sa' ma charge put i conspiracy nu mangångatga ni ayu i Schedule 2 na binenu. Ni rinipot KUAM, ma aresta si Ortiola gi 2018 na såkkan yan i mangga'chong-ña si Jose Sibao Santos Jr. yan si Roger Balichay, annai manmaray ni umandanña' Drug Task Force gi Summer Ocean View Towers giya Tamuning. Masodda' yan machule' guihi ni polisiha paketi siha ni asaguan ni ayu i rasion binenu nu mafana'na'an ice, 4.7 grama na marijuana yan 4,000 pesos na salåppe'. Åntes di ayu na inaresta, madululak si Ortiola gi GPD yan masentensia gi Gotton Federåt put manbebende ice annai ha kåkatga i atmas-ña yan minasiosion polisiha. Gi Måttes, i Hues Anita Secola sa' ha schedule i tinalaikan iyo-ña plea si Ortiola para diha 16 gi Septembre. Gi otro news, dos guihi ni manmachåket i mås dångkolo na ginacha binenu ni mafana'na'an cocaine sa' mana'månu iyo-ña plea agreement gi Måttes yan ma schedule ta'lo di nuebu. Si Randall Faucher yan si Jonathan Magloña sa' dos ha' guihi gi un dusena na taotao ni manmagacha yan manmaaresta put i manggai ayu 35 libras na cocaine di muna'halom ginen i tasi Inalåhan gi ma'pos na såkkan. Iyo-ña plea si Magloña sa' ma ribibiu ya para u bira gui' tåtte gi kotte gi diha 3 gi Oktubre. På'go si Faucher sa' para u bira gui' tåtte gi diha 26 gi Septembre. Lao ilek-ña i abogåo-ña si Sam Tecker na siña ha' guaha kumonflikta sa' put ayu i otro na kåusa gi 2017 na såkkan ni siña ha' muna'oga todu para u ma trial gi me'nan Hues Fern Perez. Gi otro mås news, mångge salåppe' ayu gi malago'-ña i Guam Election Commission para u ma tungo' ginen Congressman Mike San Nicolas put iyo-ña 2018 senatorial campaign funds ya ti manma'o'oppe. Michael San Nicolas for Senator ayu ma risibi na dokumento gi diha 6 gi Febreru 2017 ni Guam Election Commission. Ayu mafana'na'an organizational report sa' ma file ni Senadot Michael San Nicolas para guatu gi GEC para u falågu para u ma ilihi di nuebu para senadot ta'lo gi 2018 na eleksion. Segun ayu report guihi na tiempo, esta mås ki 11,000 pesos na kontribusion para iyo-ña campaign para u senadot ta'lo si San Nicolas. I problema guihi sa' i 9 meses gi despues, ha anunsio si San Nicolas gi iyo-ña Facebook na plegu gi diha 18 gi Nobembre na ti malålagu gui' para senadot esta, malålagu gui' para u Kongresu. Manfinaisen i Guam Election Commission ni KUAM News, ya yanggen unu na taotao malålagu para senadot, nu gi los uttimos ti malålagu para senadot na para otro na ofisina gi gobetnamento, ya esta meggai put mit na salåppe' siha manmanå'i-ña, pues håfa para u humuyong-ña ayu salåppe', ya taimanu para u ma report para guatu gi GEC. Si Maria Pangelinan ni direktot i Guam Election Commission, ilek-ña na debi di u ma report resolution of their organization ya ayu na salåppe' sa' debi di u ma transferi para otro na kandidåtu, para i parehu ha' na partida yan para parehu ha' na klåsen cho'cho', pat guatu ha' gi parehu ha' na partidan politikåt para ayu na kandidåtu. Segun i dokumento ni GEC, humånao ha' ti ma susedi ayu. I ofisiåt i Democratic Party ma sangåni KUAM News na ti ma hasso kao guaha siha financial donations ginen San Nicolas. I KUAM News ma konfirma na humånao na i GEC ti manmarisibi report ginen San Nicolas na na'månu iyo-ña candidacy para u senadot, pat para u sångan håfa bidå-ña ni ayu kana' 8,000 pesos na balansia na salåppe' ni manå'i-ña annai malålagu para senadot. Este na situasion put si San Nicolas sa' unu ha' gi sanmeggai ni ma ribibiu ni GEC. Sa' guaha siha ta'lo kandidåtu para i 2018 na eleksion ni ti ma huchom iyo-ña account. Ma faisen ta'lo ni KUAM News i GEC håfa humuyong-ña para i taotao ni ti ha dissolve iyo-ña organization. Ilek-ña si Pangelinan na i Chapter 7 gi reglamenton-ñiha ha sångan na siña i GEC ha na'mutta ayu na taotao. Ma faisen i KUAM ayu i kume'ya yan i hagas Chief of Staff and Campaign Chairman para si San Nicolas, si John Paul Manuel, kao ha tungo' maila' månu ayu na salåppe' ni manå'i-ña si San Nicolas annai malålagu para senadot. Ha sangåni KUAM News na ha gåsta si San Nicolas kana' todu ayu na salåppe'. Ya mås meggai na salåppe' manå'i-ña si San Nicolas guihi na såkkan ni humånao na ti ha report. Este siha na inatåke put i campaign finance na kinontradisi sa' sipåra gui' yan ayu ma audit på'go ni GEC put ayu iyo-ña complaint si Manuel ni ha file gi GEC gi ma'pos na simåna. Sen na'manman sa' dos na taotao ni munå'i salåppe' para iyo-ña senatorial campaign si San Nicolas gi 2017 na såkkan sa' si Maga'håga Lou Leon Guerrero yan i segundo gobietno Justin Orio. Kalan mås na'manman sa' administrasion på'go kalan ti ma komprende ya si San Nicolas. Put ayu i war claims ni siña ta apåsi guini mågi giya Guåhan, yan ayu i planu-ña si San Nicolas ni para u amend i Organic Act. I delegådu sa' ha sångan na este siha na inatåke ni ha fåfana' sa' put i ma e'emokka' gui' ni Democratic Party of Guam. Para mås news hånao para i kuam.com, ekungok i Isla 63 pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion un na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion.